Cik. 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 Hurian itu hatta adorak sotapukka pertanyaan pasion napa dua honon tabereng maju acara nauk tatiup di nomor tolu merede punguan paropuan nomor onom merede kor seksi setting napa sia nomor sia kor Esther nomor 12 vokal grup AVG Getsemane. Hurian itu hatta nomor pungu di bagas joroon laos songoni manang hamu amanami inanami. Namang hiuti weton pertanyaan pasion paduahon sian bagas tabi. Tapasada marohatta tapukka ma pertanyaan non tapuji tuhata maredde hita bukwede 440 sia ayat sada dohot ayat tulu.
Yomo matu silami imadi opoku asa nang marhide-hide goarni dewata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia, amen. Tagan jolma ibana, dipeleho doaka pangidoan dohot akka elek-elekna, mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu, natuk paluahon ibana sian hamatean. Gabe malua sian hatutom. Ay atik pe anak ibana, di guru hodo pangoloion marhitesian natinaonna. Jadi dung ripas gabe si horokon haluaon saleleng-lelengna do ibana. Disude nama maloi ibana. Haleluya martang yang mahita. Ale amanami debatani hatawaon nami. Huingot hami do nuaing panaonon dohot hamamate ni Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami mangauhon sude natinaon nai. Patadahom matuhami dosa nami. Asa huarsakon hami jalahu popomi hami hisap-hisap ni rohanami. Asa hupasaut hami lomo ni roham. Gabe martua jala mangulu hami. Marhite mudar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede korparopuan.
Marede hita. Yesus namamu sang dosa dipertibiu angolu kami. Yesus namamu sang dosa dipertibiu angolu kami. Yesus namamu sang dosa dipertibiu saya seorang kami. Amin, amin, amin. Marguru turohamdo. Duk sahat di porlak Getsemane, didok matuaka sisian nai. Hudul majo hamu jolo dison, saleleng di sanau martangiang. Yakobus 19. Marsak situtu ma Jesus bobonosan didok. Masai marsak situtu dorahaku. Kirana mate do. Dison mahamu rap dohot au. Dungi lau maibana saotik tujolu, dipatuk kap mabohina martangiang. Ale amang, molotar bahen salpuhon masih inumonon sianau. Alai tahe, unang marguru torohaku, rohamdo. Dungi mulak maibana tu sisena natolui. Kapetar podum do nasida. Didok matu si Petrus. Dang margogo hape hamu dungo rap dohot au nanggo sakumbas. Rap kita, dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangujunan. Aina girgir donia todii, alai galedo ia daging. Kor sending.
Marede hita. Saut malomoneroham. Dungi lau maibana padua halihon martangiang nin nama. Ali amang muluso tarbahin salpon daikon huinum. Saya saut malomoneroham. Tarpodom dokena sidaya. Ay matsay doktorok gabe di tadikon tangyang patolo halion mandok hata undang. Dungi didapot ton mamuse akasisianna di dogma. Datamu na dope modom dohot maradian. Nunga dapot tikina sahat ma anak ni jolmai tutangan ni pardosa. Hehe mahamu, lau mahamu, idi nungaro napasahat tonau. Marede kor Esther.
Mari dihita. Audoi diboto si Judas parjehido inganani jok do marpungu Yesus disi dohot si seanna anggo si Judas diarahon maaka soldadu dohot naposo ni si tuani malim matat sulu-sulu dohot si jata Hut nanaing masay, ruar maibana mandok, ise doda jina munay, minana sidang, Yesus halak Nazaret ido. Nina Jesus matunasida audoi dung didok songoni sumurut manasida martinggangan tutano Ise dona ni uluan muna, hidok na sidang, Yesus halak Nazaret ido. Gabenin na Yesus ma, nungaw pagoa tuhamu, audoi, asamolo audo na niluluan muna, semalau akaw, ay naing do jupang nanidok nai, dang adong namago ubahen, nagiasada sian akan nanilehon mi tuaw. nung nga dipabotohon parjehehian partinadaan didok iyai na humma iba na may ima takup hamu Asma Yesus didok, tabi diho guru, laos diumma. lainin na Jesus ma marhua ho tu sonang gia o Judas pangumau do hape dibayin ho pasahaton anak ni Jolmai ditakup ma Jesus. Paul Pokal Group Getsemane.
Mari deh kita. Pasarung podang mi marnidai sahalak sisiani pitor manitak podangna ditapulhon matu sahalak naposo ni situani malimi gawe dipisikon mapinggolna. Yesus ma pasarung podang mi namanitak podang mago mabahenon ni podang. Ana so tarbahenau di roham mangido siad damang asa dipadiri saunari lobi sian 12 loksa suru-suruan Alai songon dia madisi saut hata nasurati namanda ikon masa dona songoni ujui madidok Yesus tunatoropi hiradop pakpanamu dohamu hehe Narodo hamu marpodang jala maniop lobut-lobut laho manakku pau. Hari-hari doa budul mengajari di bagas joro. HP so ditakup hamu audisi. Alai nama sado sude naon. Asa jupang hata niakka panurirang. Dungi ditadikon saluhut sisiani maibana lao maporus. Maredehita. Saya
Maaf Amang Inang, mungkin Alana barui clip on, jadi belum pas settingannya. Turpuk jamita dihita di pertanyaan pasion di bagasan Bornginon, ima nanienet sian Evangelium Matius, bindu 20 onom mamuka ayat sada 1 ayat 5. Matius 20 onom ayat sada 1 ayat 5 songonoma tersurat di Bibelta. Asadung sahat di hatahon Yesus sude aka jamita odeng ni nama mandok aka sisianna. Di boto hamudo haduan ma dapot pesta Paskah disima pasahatonna anak ni jolmai asa diparsilakon. Marpungu mah ujui aka situa ni malim doho aka situa ni bangsoi tu godung ni sintua ni malim na marguar si Kayafas. Laho martup-tup manang bisuk diam bahenonna manakup Yesus dohot mamusa ibana. Alai didok nasida mah unang ma dipestai sotunggutur natoropi. Ido yang gosahatna turpuk jamita di Bornginon. Dihamu Amang Inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Do tamu akamang Inang ruas nihurian apa ihut-ihut pertanyaan pasion di bagas ganup. Turpuk jamitaon pabuahon tuhita. Ia Tuhan Yesus induk nihapor siautai. Di botodo nanaing masa tu ibana. Jala di pabotohon doi tu akasi seana. Tuhan Yesus tahu apa yang akan terjadi dan dia memberitahukan tentang penderitaannya. Tuhan Yesus memberitahukan tentang rencana Allah. Itu yang akan terjadi. Jala Tuhan selalu punya cara untuk bagaimana supaya rencananya itu tidak pernah bisa digagalkan, termasuk rencana manusia. Sude sakap ni debata ikon saut. Maka dalam renungan di ayat sada 1 ayat 2 molo tabereng disi berisi tentang pemberitaan Yesus yang bagaimana tentang rencana Allah yang harus terjadi. Yesus menyampaikan bahwa 2 hari menjelang Paskah anak manusia akan diserahkan untuk disalibkan. Yesus menyatakan komitmen dan kerelaannya untuk mau menaati kehendak Bapa. Sekalipun penderitaan berat harus dia tanggung. Kenapa Tuhan Yesus mau menderita? Harusnya molo songonjol ma ibana boy dotong ibana berdalih unang ma Tuhan. Ale daung, dia mau patuh, dia mau taat, dan dia mau komitmen untuk mau melakukan apa yang sudah Allah rencanakan dalam kehidupannya, termasuk dalam kehidupan pemulihan akan dunia ini. Yang menggerakkan Yesus untuk taat adalah karena dia mengasihi Allah dan juga karena dia mengasihi dunia dan manusia. Inilah yang menggerakkan hati Yesus sehingga dia mau menanggung beban berat penderitaan yang harus diberikan kepadanya, yang harus ditanggungnya. Maka dengan itu inilah juga yang menjadi perenungan bagi kita. Supaya kalaupun kita menghadapi berbagai-bagai pergumulan dan beban berat, biarlah kita tetap tertuju kepada kasih Yesus yang telah terlebih dahulu menanggung penderitaan yang jauh lebih berat dari penderitaan yang kita alami.
Inang amang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Pola do di suraton si Mateus on ma buah-buah paupaton na ikon mate di parsilakon do anak ni jolmai ima mesiasi. Huroha 2 ari-nari ma pesta Paskah ni Jahudi. Torop halak nanaeng marlas ni roha ma mestahon haluaon ni bangsa Israel sian perhatobanon ni Mesir. Ikon torop jolma di Jerusalem syala jonok nema ari pestai. Sakap ni debatado patu pahaluaon sian parhatobanon ni dosa dohot hamatean dang boy ambatan ni manang ise jala manang ahape. Jala molotung pe di patupa di padan Narobi pesta Paskah ujui ima pesta parningotan keselamatan yang dilakukan oleh Allah untuk membebaskan bangsa itu, bangsa Israel sian parhatobanon Mesir. Ida hitama pinatupani Tuhan Yesus di bagasan turpukon bahwa keselamatan yang dia lakukan bukan dikhususkan untuk bangsa Israel, alai tu sandok portibion. Molo di padan Narobi haluau na pinatupani debata dikhususkan untuk bangsa Israel, asa malua nasida sian parhatobanon ni Mesir, alai haluau na pinatupani Tuhan Yesus, asa malua dohita sian parhatobanon ni dosa. Inilah yang mau jadi perenungan bagi kita, bahwa begitu besar kasih Allah di tonga-tonga ni parngoluata. Asa luhut hita na porsea di ibana dapotan haluau na manoktongi umbahen disuruh ibana ma anak na Tuhan Yesus Kristus. Rotu portibion jala manaon akka penderitaan nama cai borat. Amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus di pabua turpukta namar tup-tup doa kamalim si boto surat doho parise laho mamunu Yesus ratu budi pikirata na diurupi akamalim do asa saut Yesus di parsilakon. Mungkin ini pemikiran kita bahwa dengan rencana muslihat para malim dan tua-tua bangsa sehingga Tuhan Yesus harus diparsilakon. Hamuna dongan saha porseaon dada ala sakap ni jolma umbahen na ikon tarbunu Tuhan Yesus. Alai asa saut do malua hita sian gonggoman ni dosa. Jala marhite partinaonan ni Yesus Kristus boy hita marsormin anggiat mananda naung di parhatoban dosai do hita. Sude hajahaton jala sude dimensi kehidupan manusia sudah dikuasai oleh dosa. Jala anggiat boy hita tanda pangalahon ni dosai na mambahen ragam akahasusaan na adong di tonga-tonga ni portibion. Dosa manusia membuat banyak sekali kesusahan-kesusahan yang kita hadapi. Dosa adalah penyebab kesengsaraan bagi seluruh umat manusia dan Tuhan Yesus menanggung semuanya itu. Tuhan Yesus mau rela menderita demi menanggung semua dosa-dosa yang telah kita lakukan supaya kita bisa lepas dari kuasa dan rongrongan dosa itu sendiri. Inang amang nahina holongan di ayat 3 1 ayat 4 turpuk jamitaon di Paboa menjelang Paskah marpungoma akamalim doho situani bangsoi di uluhon malim bolon imasi kayapas martup-tup manasida naeng mambain muslihat asaboi manakup Yesus jalama Musa ibana sian pamaritaoni molotabereng di Evangelium Yohanes bindu 10 sada
ayat 45 50 tolu. Boy boto ota dia maakan nahinataan nasida. Adong kegelisahan di roha nasida di TKI. Ada kegelisahan yang dialami oleh aka malim dohot aka na tua-tua atau tua-tua bangsa Israel, bangsa Yahudi TKI. Kegelisahan mereka pada waktu itu yang pertama karena Yesus adalah tokoh yang populer pada waktu itu. Dan mereka memperbandingkan dengan diri mereka sendiri. Yang kedua, Yesus boy patupa aka tanda halongangan. Melakukan mukjizat jala sialani tubuh mas semangat pemersatu bangsa ala di tonga-tonga nasida panurirang nama rehuaso. Yesus dianggap bisa mempersatukan semangat perlawanan terhadap penguasa Romawi. Dan kegelisahan yang ketiga yang dialami oleh Akamalim TKI, jika terjadi kerusuhan dan Romawi akan menyerang Yerusalem dan akan terjadi kerusakan besar, terlebih kerusakan bait Allah. Terlebih lagi mereka akan kehilangan jabatan dan pengaruh. Jadi mereka tidak lagi dipandang sebagai orang yang memiliki kekuasaan alanyaha. Allah adong Tuhan Yesus di tonga-tonga nasida. Sehingga mereka kehilangan popularitas, kehilangan jabatan. Inilah yang membuat kegelisahan itu di roha nasida. Umbahen martup-tup nasida laho mamusa Tuhan Yesus. Inang amang nahina holongan. Semua itu merupakan kegelisahan yang berangkat dari konflik kepentingan. Kekuasaan, kehormatan, dan jabatan yang mereka miliki dipakai untuk kepentingan pribadi. Kekuasaan, kehormatan, dan jabatan mereka sebagai orang penting di masyarakat Yahudi itu terancam karena kehadiran Tuhan Yesus sebagai tokoh yang sudah sangat populer dengan banyaknya mukjizat-mukjizat yang dilakukan. Alanima banyak mereka berunding bagaimana supaya Tuhan Yesus itu segera ditangkap dan dibunuh. Oleh karena itu kepentingan pribadi inang amang nahina holongan selalu dapat merusak hubungan antara satu dengan yang lain. Kepentingan dapat merusak orang lain dan merugikan orang lain. Permufakatan dalam kepentingan diri sendiri bahkan bisa merusak kehidupan orang lain. Adong ma cerita songonon. Ada seorang petani yang mempunyai seekor domba yang bagus. Ia amat sayang pada dombanya. Ia senang bermain-main dengan domba itu dan kerap menimang-nimangnya bak seorang bayi saja. Pada waktu domba itu makan, sang petani suka memberinya rumput dengan tangannya. Suatu ketika terjadilah krisis moneter berat yang berkepanjangan di negerinya. Untuk menyokong hidupnya sendiri dan keluarganya, terpaksalah petani itu menjual harta benda. Meski harta bendanya sudah habis, namun krisis moneter ternyata belum teratasi. Keadaan bukannya makin baik, sebaliknya malah makin memburuk. Dengan amat berat hati, akhirnya petani itu mengambil keputusan untuk menjual domba kesayangannya. Rencana petani itu untuk menjual dombanya ternyata terdengar oleh 3 orang penipu. Mereka lalu menyiasati untuk memperdayainya guna mendapatkan domba itu. Keesokan harinya petani itu memanggul dombanya di bahunya untuk dijual ke pasar. Belum 1 kilometer ia berjalan dari rumahnya, penipu A mendekatinya dan berkata demikian. "Hai Pak," kata penipu itu, "mengapa kamu memanggul anjing ke pasar?" Petani itu memandang penipu itu lalu berkata, "Enak saja, domba dikatakan anjing. Ini bukan anjing, ini domba yang bagus. Aku akan menjualnya ke pasar."
Meski tidak percaya akan kata-kata penipu A itu, namun orang itu sudah mulai ragu-ragu akan binatang yang dibawanya. Maka setiap jalan beberapa langkah ia menurunkan dombanya dari pundaknya dan mengamat-amatinya. Tak lama kemudian penipu B muncul di jalan dan berkata kepada petani itu, "Alangkah bagusnya anjingmu, akan kau bawa kemana anjing itu?" Mendengar kata-kata penipu B itu, petani itu menurunkan domba dari bahunya dan mengapatinya lebih dekat lagi. Sesudah memanggul kembali dombanya, orang itu berkata, "Sembarangan saja," jawab petani. "Ini bukan anjing, ini domba. Aku akan menjualnya ke pasar." Beberapa puluh meter sebelum sampai di pasar, penipu C menghentikan jalannya dan berkata kepadanya, "Pak, aku tidak yakin bahwa Bapak akan diperbolehkan membawa anjing masuk ke dalam pasar." Sangat kebingungan dan tidak yakin lagi akan binatang yang dibawanya, petani itu menurunkan dombanya dan meletakkannya di jalan. Jika 3 orang mengatakan bahwa hewan yang aku bawa ini anjing dan bukan domba, pastilah mereka benar. Hewan ini pasti anjing. Lalu pergilah petani itu dengan meninggalkan domba itu di jalan dan pulanglah ia. Seandainya saja sebelum pulang petani itu menyempatkan diri untuk menoleh ke belakang, maka ia akan melihat 3 penipu yang membawa pergi dombanya ke sarang mereka. Inang-amang yang dikasihi oleh Tuhan, pendapat mayoritas belum tentu benar. Bahkan mungkin digunakan untuk meniadakan kebenaran dan untuk menipu. Dan inilah yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita umat manusia. Kita sering mendengarkan omongan-omongan orang yang belum tentu benar kebenarannya. Karena kebutuhan diri sendiri, orang mau menipu orang lain. Bahkan ada permufakatan untuk menjatuhkan atau merugikan orang lain. Daon terjadi diadopi oleh Tuhan Yesus. Dengan permufakatan yang dilakukan oleh imam-imam dan tua-tua bangsa Yahudi, banyak orang percaya sehingga Tuhan Yesus diperlakukan sebagai orang berdosa. Inang-amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, inilah yang menjadi perenungan bagi kita. Keinginan berkuasa hasangapon doh pangkat ni portibion boy makorhon hasusaan. Garyada onma sikam mabarbar sakap namangalo sakap ni debata. Kesombongan manusia adalah cikal bakal pemberontakan kepada Tuhan. Tonggi jalata bodo molo sangap iba. Tonggi jalata bodo molo marpangkat iba. Tonggi jala sangapdo molo adong nadi iba. Alai jocotando mambain hita madabu tu kesombongan sehingga merusak dan merugikan orang lain. Asa di Bornginon naeng mahita pahusor-hisor di rohata amang inang tentang bagaimana penyalahgunaan wewenang dan kuasa untuk mendahulukan kepentingan dan kehormatan pribadi adalah penyebab kesengsaraan baik untuk diri sendiri maupun orang lain. Atong boha nama hita songon akan napinaluani Kristus molo diluas di bata adong huaso sangap dohot pangkat di hita molo adong sinadongan di ita songon dia ma bahenota asa unang madabu hita tu dosa jala asa unang mambahen sahit-sahiti di hita manang tudongan di humal yang tam. Taingok ma inang amang nahinaholongan marhite turpukon naparjolo ikon ingotot tama natinaon ni Kristus sialani huaso ni portibion. Penderitaan yang dialami oleh Tuhan Yesus adalah karena kesombongan manusia, karena kejatuhan manusia di dalam dosa. Alani
tapaholang madirita sian huaso ni portibi namar perbue anjala mambai ni tamadabu tu bagasan dosa. Jala di bagasan bornginon pe dipaingot hita asa tapasaha madirita tutoru ni tangan ni debata namar huasoi. Jala di bagasan bornginon pe inang amang ingotot tamatoktong panjauon ni debata jala parsuruon nado molo adong jabatan di hita, molo adong halo biota, molo adong hamalo ota, molo adong artata, doho sinadongata, tabahe mahi laho pasangapon debata. Huaso ni debata, jalo pasu-pasu ni debata doi nadilehon ibana tuhita. Alani songonani dok ni Apostel Paulus di Rom 12 ayat 10 walu di dok sedapat-dapatnya kalau hal itu bergantung padamu, hiduplah dalam pendamaian dengan semua orang. Artinya tetaplah berusaha dan kerjakan untuk sesuatu hal yang boleh melestarikan shalom dengan keberadaan bersama di tengah-tengah kehidupan kita. Mari menciptakan kedamaian, mari menciptakan suasana yang lebih menunjukkan kemanusiaan daripada menonjolkan kesombongan. Inang amang nahina holongan, biarlah kehidupan kita yang terbatas ini, yang singkat ini kita pakai senantiasa hanya untuk memuliakan nama Tuhan. Debatama natoktong mandongani hita. Amen martangnya kita. Pinuji pinasangap maho ali amang pardenggan basa. Nahu somba hami marhite Tuhan Yesus Kristus. Mauliate rohanami diho ali Tuhan. Di pasu-pasu diramoti ho ngolu nami saharo ditikyon. Boy hami marhahi pason marpungu ditongani bagas joromon. Dohot na patupahon pertangyangan ditongani bagas ganup. Di ruas ni huriam na paihut-ihut pertangyangan pasyon paduahon. Tuhan pasu-pasu mahami luhut. Ruas ni huriam doho na poso maka parhalado. Tong-tong maho Tuhan na mandongani hami arian nang borngin. Dia kahagalion nami. Dia kadosa doho haurangan nami. Tuhan tuangasi maroham. Sesamai. Jala urupi hami. Laho paholak kondiri nami di aka ulaon-ulaon nasotama di jolom. Lehon ton di parbadia, torangi rohan nang pikiran nami. Asa boy tarihuton hami anakmu Tuhan Yesus Kristus, jala mangolu hami di bagasan hasitongan ni hatam. Tuhan, padao masyan rohan nang pikiran nami, aka tahi-tahi ni sibolis na manegai rohan nang pikiran nami. Dohot na manegai parngoluan nami. Tungho matoktong Tuhan na mangondihon hami. Tondimi na Tuhan na marhuaso di tonga-tonga ni gulbit ni ngolu nami. Molo tunggo dang aka hamaolon na huadopi hami di pardalanan ni ngolu nami. Urupi hami lehon gogo parbisuhi ami aliamang. Torangi rohan ang pikiran nami. Asa boy hudalani hami ari-ari ni ngolu nami. Hombar tulomo ni roham. Ale Tuhan di bagasan bornginon. Mangido hami tu adopanmu. Pasu-pasu saluhut ruas ni huriam. Na di bagasan hagaleon ni pamatang ala ni parsahiton. Bolokom mana sasahit na marlokotan di pamatang nasida. Nang dihami pe napungu di bagas joromon. Dohon na pungu di tongani bagas ganup. Molotung adong akasahit na marlokotan di pamatang namion. Tungasi maroham di hami ali Tuhan. Bolok komai, buat mai Tuhan. Jalalehon madihami hahipason na sempurna. Pasu-pasu maakasi panganon sinumon. Obat-obatan dohot vitamin nahu konsumsi hami. Pasu-pasu maiali Tuhan. Makorhon hahipason na sempurna idihami. Asaboy hami Tuhan mangula na sahulaw nami. Di bagasan hahipason na sempurna. Aliamang di bagasan tikyon.
Hutangnya ko kami do saluhut ruas ni huriam, nahiri marhianakon. Tuhan ramuti marumah tangga nasida pasu-pasu ma, lihom ma anak dohok boru, pasu-pasu ma parbue ni bortian, pargogoi jala lehon keturunan di akar ruas ni huriam, nasihol berketurunan aliamang. Jala di bagasan tikyon, pasu-pasu ma saluhut ruas ni huriam, na sodapotan karejo dope. Tuhan uka madalan, buka malapangan pekerjaan na hombar tu talenta nasida. Jalalihom ma pekerjaani, hombar tu lomo ni roham. Unang maloas ruas ni huriami, di bagasan pengangguran. Ali Tuhan pos do rohanami, sari honomu do ke saluhut ruas ni huriami. Nang diaka ulaon nami namaragam, nang dilehomu tuhami, pasu-pasu ramoti hami, asa boy hununuti hami aka ulaon nami jala toktong hami, boy mangula ulaon nami hombar tulomo ni roham, jala boy marparbue saluhutna di bagasan asini roham. Ali Tuhan, pasu-pasu masaluhutna, nasa pakobasion na adong di tonga-tonga ni huriam. Jala disaluhut aka program-program nanang dipatu pape. Tuhan tungho matoktong na manjadi honi. Pasu-pasu maluhut ruas ni huriam. Dohot na posom aka parhalado. Hami luhut na Tuhan. Asa masitogu-toguan hami. Bergandengan tangan. Laho patupahon aka pakobasion. Naulinadenggan di tonga-tonga ni huriamon. Ali Tuhan, ramoti maruas ni huriami, mamuka siya muledak danak sikola minggu, remaja na poso na tua-tua, saha rodi na lansia, tungho matuhan na manatap parngoluan nami luhut, jala tungho matoktong Tuhan, na mga ramoti ngolu nami arian nang borngin. Tuhan pasu-pasu mabangso doho negara namion, pasu-pasu mapartogi di bangso namion, toktong maho Tuhan na mangalihon hadamion. Toktong maho Tuhan na mangalihon bisuk di aka pemimpin-pemimpin bangsa doho negara namion. Jala disaluhut aka aparat pe. Pargogoy nasida Tuhan. Laho mangalo saluhut na sa tahi-tahi na maralo tulomo ni roham. Doho aka tahi-tahi na nang manggunturi aka perdamaian. Tuhan tapar homai siang tonga-tonga ni bangso namion. Tuhan leho mahadameon. Pasada hami luhutna. Nang pebarbeda-beda suku bangsa doho agama. Jala homa Tuhan na pasadahon hami. Di bagasan asi dohot holong ni roham. Ali amang nabasa. Dinamardo musirang hami sangombas nari di sian bagas joromon. Mulak be mahami tu bagas nami be. Tunghoma na pataruhon hami di bagasan hahipason. Jala toktong maho Tuhan na mangudut hosa doho parngoluan nami. Asa boy huduti hami laka nami hombar tulomo ni roham. Sesa masaluhut dosa pangalaw siot nami. Asa tama hami di adopanmu. Mangasahon gowarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami tuho. Amin. Dihamu amanami inanami nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marende hita sian buku ende nomor 82 ayat sada do udutna. Huhut tapasaha mapeliata. Jala dihamu amanami inanami na adong ditongani bagas ganup. Boy mapeliana ditransfer manang dipasahat tu sintua wek ganup. Marende hita.
mata patupa di bornginon pertangyangan pasyon na paduahon na manogu rohata mangkanguluhon si taonon ni Tuhan Yesus. Songon tanda ni naung tabereng induk ni hapor siaoni, ima tuhata Yesus na manauton parsilangoni, dia ma dohonota tu ibana. Ima debata ama di Tuhan Yesus Kristus. Nang pasu-pasuhon itara di pasu-pasu pertonion sian banua gijang di bagasan Kristus. Jolma pardosa dohita, alai nabadia do ianggo tuhata Yesus nama naon hamatean. Upati niuhor ni dosata, tutuma tapaingot-ingot ibana na tarpajal di silangi. Unang marnaloja hita jala unang mandate tondita. Nuaing marpadan mahita tuado panna nabadiai, marhite narap hita mangendehon. Martangiang mahita tatangyako ma peliata, ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhus selehon-lehon na denggan dot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasaat hami masya na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabewap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asaw parahasya kami pelianon. Patimbulhon harajaum mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni seleon-leon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangidohon di tangi yang hatopat tahi. Ale amanami nadi banua gijang. Sai pinorbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, doho parsaora ni tondi parbadia, ima namandongani jala mamasu-masu hamu saluhutna, amen. Dihamu amanami inanami nahinaolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hami parhobas di pertangyangan pasyon paduahonon mandok, selamat pasyon, selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Horas